Hai guys, hari ini kita mengikat pakai pulut menggunakan MP3. Targetnya sih konin, tapi yang dapat kayaknya perenjak muda. Yuk kita cek dan recheck. Iya, oh perenjak muda. Langsung kita ambil. Ikatnya menggunakan konin dan MP3. Yuk mari. Perenjaknya perenjak muda, langsung dapat 2 ekor. Guys, nambah lagi guys, kali ini kolibri guys. Kolibri apakah dia guys? Mudah-mudahan konin. Ternyata sogon. Kita cek lagi, cek and recheck. Sogon guys, ini dia. Sogon muda. 2 ekor.